Qamani mersortarfimmi kulturitsinnut pingaaruteqarluinnartut tammatsaaliorneqartullu tassalu kalaallisuut suliarineqartarput. Kittammi ukioq manna ukiut 40-nngortorsiortoq suli katersuuffitoqaavoq. Kittani aallarniisoq Piisiilla Josefsen nalliuttorsiornissamut atatillugu qitiulluinnarpoq. Tamannalu pillugu uani aallakaatitami sulisut atuisut ilaqutaasullu oqaloqatigisassavagut. Isiginnaarluarisi. Mersortarfik Kittat Kommuneqarfik Sermersuup ataaniittoq nunatsinni kisiartaalluni kulturikkut kingornussassatta attattuarnissaannik suliaqarfiusoq Nuutoqqap saavani isikkivigilluinnartumi inissisimavoq. Kittanimi puisip amia naqqaniit suliarineqartarpoq, panertiterineq, ilusilersuineq mersornerlu maani aamma suliarineqartarput. Kittani sulisut amerlanerit Sisimiuni kalaallisuuliornermik ilinniarfimmi ilinniarsimasuupput. Ilinniartummi ukiut marlukkaarlugit atuartarput, ukioq mannalu ilinniartut 14-inik aallartillutik. Sofia Amundsen mersortarfimmi Kittani aqutsisuaraavoq. Aamma Ane Katrine Kleist Lynge nuannareqisamanik maani mersortartuuvoq. Taakkua kalaallisuuliornermik ilinniarfimmeeqatigiissimapput. Kalaallisuuliornermik ilinniartarnerup pissarsissutigineqartarnera paasiniarlugu Sofia Ane Katrinalu kalaallisuuliornermik 2019-imi ilinniarfimmeeqatigiinnerannik toqqorsivimmit tigulaarissaagut. Nuumminngaanneerpunga, misissuillunga arlaannik ingerlaqqinniarlunga ilinniarfinnik. Taava takoriasaarpara reklamikkut taavalu ussassaarutikkut ilinniarnissamut qinnuteqarsinnaasut. Taava tassani pileritsariataarpunga nammineq saniatigut assassullattaasarnikuuvunga kisianni imatut aallutivinnagu. Taava tassani eqqarsarlunga, naa, naamik misilinniarlara. Sunaaffa uannoortoq. Soormita kalaallisuuliornermik ilinniarfik? Anaanai aanaagalu ulapputtut takusarpakka nalliuttoqartillugu apersortittussaallunga. Tamakkulerillattaasarput. Taava kisianni iluamik malinnaaffiginngikkaluarlugit kisianni takullattaasarnikuuakka. Ilinniarnermita qanoq misigisarpiuk? Nuannersorujussuuvoq. Nuanninaaqqaara. Aatsaat paasivara ilinniarfimmik nuannisartoqarsinnaasoq. Nuannarigaanni taava ilinniartutut misiginanngilaq. Kisianni soorunami unammillernartortaqarpoq. Assassorneq uanga soqutigersuataarakku assassortarlunga qangali, puisit amiinik aaqqasiornerit, kameraliornerit tamakkua aallutarinikuugakkit qangali. Taava soqutigisarlugu kalaallisuuliornermik ilinniarfik tusallattaasarlugu soqutigisarlugu ilinniarfeqartoq. Kalaallisuuliortut akornanniillunga silattuussarinnginnakku. Taava ilinniartinneqarnissara soqutigersuartarpara. Nuannersorujussuuvoq naammassisaqarluni, sunaluunniit naammassillugu oqiliallannarsuarluni nuannaarsuartarpunga. Soorlu allapalaa naammassigaangakkit nuannaarsuarlunga suliarisinnaallugit naammassisinnaallugit. Ane Katrine Sofialu Sisimiuni kalaallisuuliornermik ilinniarfimmi ilinniagaqareeramik ukiup affaa tunumiut avanersuarmiullu kalaallisuinik immikkut ilinniagaqarsimapput. Maannalu Kittani atorfeqarlutik. Ilinniarninni puiguikkiutama ilaat allagartartaaratta tupaallaatigisannik immikkut nersornaasigaanera. Tammatsaaliinerup tungaatigut. Qanoq tunngavilersuippat? Piumassuseq peqqissaaruttumik suliarineri, peqqissaarluinnartumik tammatsaaleeqataarusuneralu takuneqarsinnaasimalluni. Tammatsaaliineq taava nuannerarsuarsuarpara ingerlatitseqqiisinnaanera. Kittat Kapisilinni Qeqertarsuatsiaanilu immikkoortortaqarfeqarpoq, Tasiilamilu mersortarfeqalernissaa sulissutigineqaleruttorluni. Suliammi piffissami aalajangersimasumi naammassisassat ulapputigineqartarput. Massakkut atunngerpunga tallimanngorpamut naammassereersimasussaq. Tallimanngorpat tunniuttussaapput. Taava taanna agguataarluta suleqatikkalu suliaraarput. Taava una aamma soorlu nassuiaasinnaavara suleqatimma atunngerpaa. Taava pisariaqavissumik uanga illua atunngerpara. Taava uannut aamma aatsaavissuaq aamma misilippara alla atunngigaa ilaarniarsaralugu atunngerlunga. Taava taanna pissangatigilaarpara inerneri qanoq issanersut. Qanoq isinnarpa massakkut tallimanngornerup tungaanut suliaqarluni? Soorunami isummakkut ulapinnarpoq tungaanut ilumut angumersissanerluta. Sapinngisamik soorunami siumungaaq pilersaarusiortarniarnikut aamma eqquutitippallaarneq ajoratsigit. Tassami saniatigut aamma allanut suliaqaruusaaginnavittaratta isaasut attartortut. Taava imissutit soorunami taakkua aamma eqqumaffigisariaqarlugit. Taava kisianni upperaara piffissaq soorunami eqqorlugu tunniukkumaartut. Kingullertigut nammineq amiutillit taakkua sullinnerusarpagut, soorlu una assersuutigalugu nammineq atugassaateqarpoq, nammineq unniuteqarpoq. Taava suliassaq atortussaat tamaasa pigereerunigit, avittartai aamma pigereerpai. Taava uagut tutsiterissutiinnarlutigit, tassa mersuullugit, atunngerlugit. Avittaalu aamma mersuutissamaarlugit. Kingullertigut taakkuupput sullissisinnaasagut imaattoq. Amernik aamma pisisoqarusuttaraluarpoq naqqaniit. Naqqaniit soorlu atugassartaa pisiariitigalugu, unneq pisiariitigalugu. Taava kisianni massakkorpiaq amiutigut attartortagaatitsinnut aaqqissugassanut atorusukkatsigit imaattoq. Taava itigartitsisarpugut aamma ilai suli naammassineqarnatillu amiutigut. Neriorsuisinnaannginnatta qaqugu naammassissanersoq amiutigut. Taamaasilluta nammineq pillit ima kingullertigut sullinneruagut. Apersortittoortoqarnerat nalingivaaq. Aamma taakku malunnaataasimassapput sulinissannut. Ja, aamma assersuutigisinnaavakka aamma apersortittussamaartuupput. Massakkullu apersortiffik aallartereerluni sulilu ingerlalluni. Kittat takornarianit ulloq manna tikillugu alakkarneqartuartarpoq. Pisiniarfeeraqarpoq kalaallisuunillu attartortitsisoqartarluni. Taakkua upernaamiilli attartortartut imaaginnavipput. Januaarimiilli imaattortoqartarpoq. Misileeriarlutik attartugassatut parnaartarpaat tassami. Inniminneereertarput attartugassat. Nuilarmiuliorpunga. Uku attartugassaatitta sapangertai nueqqippakka ujalussiartaa taarserlugu kikisaramik. Taamatut suliaqarluni qanoq ippa? Nuannerpoq, aliikkutaapput. Tassami nuilarmiut massakkut nuisatit taakkua kisitsingaatsiarputit, qanoq nuisassaappat? Imatut nuisassaapput kisitserujussuaqqaarluni taavalu pulaffiginiarnissaat taakkua pingaarutippilorujussuuvoq. Immaqalu aamma qalipaatai. Ja, qalipaatai aamma apeqqutaalluinnarput. Arlaannik kukkuallakkaanni kipusoorsinnaasarami taamaattumik isigeqqeqqissaagassaapput. Isiginiarnarsimassapput immaqa. Ja, isiginiarnaqaat. Kisitsinaqaaq. Taava qaqugu immaqa suliatit naammassissuigit? Immaqa uku qaammatit pingasut sisamat missaanni. Naluara, piffissaq apeqqutaavoq. Mersortarfimmi kittat eqqartorneqartillugu aallarniisoq eqqaaneqanngitsoorsinnaanngilaq. Nuummimi arnat malunnaateqarluartut ilaata Piisiilla Josefsenip kittat 1982-imi aallartisaramiuk arnarpassuit suliffissaaleqisut ilinniartitsiutigalugit sulilersittarsimavai. Kittat siullerpaamik Tuapannguani kingornalu Block T-mi mersortarfeqarallarmat sulisut 15-it missaanniittarsimapput. Piisiilla Qeqertarsuatsiaat kitaatungaani Akunnaani 1927-mi inunngortoq 92-inik ukioqarluni, tassa 2019-imi toquvoq. Piisiilla Josefsenilu paasisaqarfiginerujumallugu kinguaavi tassalu pania ernutaalu pulaarpavut. Eqqaamasaqarfigaara arnaq uteriittoq angorusutaminik angusaqarusuttartoq. Inunnik katersisoq. Qiimasoq nuannaartoq. Igaannaavissoq. Ima sianertarpoq. Nerivisi? Aap. Angerutta tassa ilissavaa. Taava immaqa ernutap tullia sianerfigissavaa. Igavisi? Nerivisi? Taava ilaanni sianeriarluni oqartarpoq: Suminngaanniit sianerpit? Illinut sianertutit. Eqqaamasat nuannersut amerlaqaat aanaamut. Eqqaamasat nuannersut tassa ataatsimoortitsinera, ernutarpassuit, illoorarparpassuakkalu ataatsimooraangatta aanaakkunni, soorlu nalliuttuni pingaartittarpaat ataatsimoornissaq, ernutarparparpassuit innartittarpaatigut aamma amerlagaluaqaluta. Imaat soorlu eqqarsaatigalugu soorlu nammineq meerartaqalernikuulluni meerannguaq ataaseq, naa, uffalu aanaa ernutarparparpassuit nukittunera, ataatsimoortitsinera, sammisaqartitsinera, nuannersorpassuupput eqqaamasat aanaamut. Tassa eqqaamasara unaanerpaavoq uteriittuunera, angorusutaminik angorusutaqartarnera. Mersortarnera meeraaninnillu qanoq maluginiarsimaviuk? Tassa aanaamut isertarpugut mersortoq, avittartoq assigiinngitsunik. Taava mersortarfeqarami sinittarfimmini, imaluunniit sinittarfik sorlermaanna maanna pinerpoq. Natersuaqarami. Taava eqqaamajuaannaavippara isertinnata natersuaq misissoqqaartarparput meqquteqarnersoq. Meqqutit sumi tamaani nassaassaasarput. Piisiillallu suliarpassuisa ilagaat kunngikkormiunut kalaallisuuliortarneq. Piisiillami angutinnguartuusimavoq. Anaana angutinnguartuugami qangatut. Taava tassa Anniitap kalerrimmani kunngissakkut mersuutissagai. Taava anaana oqarsimavoq, Anniit oqarfigisimavoq, ilisarisimalluaramiuk, nalunngilluaramiuk. Anersaq, taama oqarsimavoq. Assut tupalluni Anniit, soo, taanna arnaq kalaallisuuliunniarukku. USA siulliullugu nutaanik sanaateqqaassavara, taanna sanaatinnginnerani. Taava tassa Anniit oqarfigisimavoq, naamik, kunngikkormiut tassa aaqqissugaavoq, taamatut isumaqatigiippugut sanaatiinnarsinnaanngilat. Anaana tassa taama uteriitigaaq naamerluinnaq. Piumasaqaatit kunngikkormiulluunniit qanorluunniit piumasaqartigaluarpata, qanorluunniit oqartussaatigaluarpata, Taanna erneqqaateq, ernutaqqaateq angut nutaanik kamiliutissavara. Taava tassa Danmarkiliarput imaattoq Mary kalaallisuussaa piareerlugit uuttortariartorlugit. Anaana imaattoq taski nassarlugu immikkut kunngissap kamissai. Maaneeqqaarmat nuna puisinniaqqaarmat aamma pilattuunnikuugami. Taava tassa imaattoq. Aaqqissuussaanngimmat ilaa kunngissaq ilaanngimmat pilersaarummi. Assut pissangasimagami takunngivillugulu. Taava aniartorluni eqqarsarsimavoq, naa qanortoq ilillugu takulaara. Mary piareermassuk uuttortarlugillu imaattoq. Naammassimmat tassami suleqateqarpoq kisimi sananngilaa kisianni suleqaterpassuaqarpoq. Siunnersortaallunilu. Taava tassa baggårdimi anillallutik sunaaffa inissartik kunngissap iluarsaakkaa. Unnia anileriallartoq takuleriallaraa taakkuuna baggårdikkut anillattoq. Immaqa cementit isumagisimanerpaat atisaat tassa pujorilakujoqarlutik ulapittoq. Takugamiuk, aa, ilisarivallaaqaaq, aa, tassa ilassiorpoq. Anaana kalaallisuinnaq oqaluttuuvoq kisianni angusanik ulikkaarpoq. Timinik aamma atorlugu oqaloqateqarpoq. Taanna aporfigineq ajorpaa. Kunngissaq ornikkamiuk qaagit, annitit oqarfigaat, nutserutissarma. Taava tassa ilagivaa. Taava tassa ussersorpoq qaqikkamigit imaattoq erneqqaatit taakku kamissai. Taava tassa uuttortaramigit soorlu uuttuussat atigamigit soorunami killatsisunnguulluni qujalluni eqitaarlugu qujaffigisimavaa. Tassa pisortatigoortuunngitsumik nutaanik kameqartippaa katinnissaanut. Soorunami ingerlagamik annitit oqarfigisimavaa iluamik PC-lla oqaruni. Taanna anguaa. PC-llap suliaminik pingaartitsilluinnarnera ernutaanit eqqaamaneqarpoq. Taamanikkut aanaga Blok T-mi 82-imi immaqa taamatut uterilluni ammaassimanngikkaluaruni taavalu makku kaavikkat ataatsimoortinniarneqalermata qanoruna akerliulluni uteriissimanngikkaluaruni immaqa kalaallisuuliortartut amerlasimanavianngikkaluarput. Tassami tulluusimaarnaqaaq. Suu eqqaasassat amerlasoorpassuupput. Qujasarpunga taanna aanagigakku. PC-lla kulturikkut kingornussatta attattuarnissaanik ukiorpassuarni suliniuteqarsimanera pillugu 2008-mi Namminersornerullutik Oqartussanit kulturikkut nersornaaserneqarpoq. Qujajumavunga Naalakkersuisunut taamatut isummersimammata. Nersunnaammi tunineqarlunga. Siullermik aperineqarama oqarpunga naamik uanga pinnanga immaqa allat pissapput uanga uatsi eqqarsaatigigallassavara taamatut kalerrinneqarama. Kisianni eqqarsaatigilerlugu kingornatigut suliniarnimininnguara taanna siaartutut ippoq. Soorlu sineriassuarmut tamarmik siaartoq. Eqqarsaatigilerlugit nalunngisarpassuakka arnat ilinniarfianni naapittakkakka arnarparujussuit eqqaajortorpakka. PC-llap uteriilluni suliniuteqarneratigut Kittat soqutigineqarnerat ulloq manna tikillugu takussutissaqarpoq. Sunngiffimmi inersimasunut Kittani atuartitsisoqartarpoq. Ataasinngornermi unnukkut nalunaaqutaq arfininngulersoq Kittani aqutsisuaraq Sofia Amundsen isertussanut piareersaasiorpoq. Ammerivittaatalu atuartitsivittut atorneqarnerani ini anginerusoq pisariaqartinneqaraluartoq maani ulapputtoqalereerpoq. Mersornermik ammerinermillu misilittagaqarlualereersimasut maaniittartut amerlanerusaraluartut siullerpaamik maannartoqartarpoq. Soorlu Martinimik atilik puisimik pernartaaminik ammeriartortoq ikiorneqartoq. Jeg synes, det er rigtig fint, at man kan komme her og komme på sådan en workshop her. Ileqqutoqqat atorlugit maanga aggerluni ammeriartorsinnaaneq periarfissaammat pitsaaqaaq kiffartuussilluarnerullunilu. Puisip amia suliarisinnarlugu tammaviutsorissavara. Ukiummi affaani Nuummiinninnut eqqaassutissaassaq qularnanngitsumillu suliarinera naammassippat angerlarsimaffinni assiliatigilissavara. Ammeriartortoq Martin Sylvester Wolf Nielsen taama oqarpoq. Unnukkut atuartitsinermi Kittanut orniguttartut amerlanerannut makku takussutissaapput. Charlotte Kreutzmann Petersen atuisut ilagaat. Paniga apersortittussaagami. Ukiut pingasut qaangiuppata. Eqqanaarilluarput. Maanilu atuisut ilaat ukiut arlerlugit maaniittartuupput. Naammagittarsinnaanani nukippassuit aamma atortarpagut ammerigaangatta. Nukipparujorujussuit. Sakkortusarpoq. Ja, sakkortoorujussuartut ilaannikkut imaat. Timi assoroornartaqaaq. Nukerujussuaq atortarparput. Suuteqarpinut suminngaanniit pissarsiariviuk? Ukua maani pisiarinikuuakka savaniui, nammineq suliarisassat, taamatut niuullutik. Nammineq piiarpakka niutai, ukua peerlugit meqqutai. Taava meqqutai peereerakkit kiliorpakka, orsoq qalleq piiarlugu. Piiariarlugu taava errorlugit, erroriarlugit maninikuuakka imaalillugit. Qerititivimmullu panertillugit. Maannakkut panerami suli kilioqqitassaasut takusinnaavakka. Ukua naammassingajaavissimapput suli kilioqqilaagassaapput. Tassa ingerlaterujuussavakka taamatut naammassinissaata tungaanut, qaqortivinnissaata tungaanut. Massakkut taamatut maani periarfissinneqarnersi qanoq ippa? Periarfissinneqarnerput uagut innuttaasut iluareqaarput. Assut amigarporluunniit sapaatip akunnerani ataasiaannartaratta iluarisimaaqaarput periarfissaqaratta taamatut. Inuiattut ullorsiornermi mersortarfik Kittat ukiut 40-nngortorsiornerat nalliussineqassamaarpoq. Sulisutoqqat qaaqquneqarput unammisitsisoqassallunilu. Mamartunillu sassaalliisoqassamaarpoq. Inuiattut ullorsiornissatsinnut piareersaatigivarput. Nutaamik pissarsiornikuuvugut mamiliorusulluta. Taava uku pissarsiarisimagamikkit qassappa. Tassa ukiut 40-nngortorsiulerpasi. Qanoq ilinnut eqqarsaatit suuppat? Nuannaarpunga ingerlalluarnera pillugu nuannaarutigivara. Allaat ullumikkut sulisinnaallunga tamaani. Pisiilla Josefsenip Kittat aallartippaa tassa ukiut 40 matuma siorna. Qanoq eqqarsaatigisarpiuk Pisiilla? Arnaq nukittoq, nukittusimaq. Ataqqinarpoq assut qujassutissaqarfigeqaaralu massakkut suliffigisinnaagakku. Taannaqarsimanngippat maani suliffissaqarsimanavianngikkaluarpunga. Ilisimavallaanngikkaluarlugu kisianni tassa sulileramali taanna tusallattaaginnavippara. Suliniuteqarsimanera assut nuannerpoq. Aamma arnat allat peqatigalugit. Ja, ullumikkumut allaat manna pilersissimasartik suli maannamut ingerlasinnaammat. Kusanaq, isuma torrattorujussuarmik isumaqarluni taamatut Kitta aallartissimavaa. Qujamasunnaqaaq. Naggataatigullu mersortarfik ukiut 40-nngortorsiortoq pilluaqquneqarpoq. Mersortarfik Kittat ukiuni 40-nngortorsiorninni pilluarit. Kittat 40-nngortorsiornissinni pilluaritsi. Ukiuni 40-nngortorsiornissinni pilluaritsi. Kittani sulisimasut tamarmik, Kittanillu sulisut, sulisuusut, aamma inuusut piukkunnartorsuit. Kittanillu aamma sulianik pissarsisimasut tamaviisa ullorsiornerani pilluaqquakka.